Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua ngeprank, kena semua, ambiar. Ini kita akan lihat nih siapa aja yang kena, oke? Lu kenapa itu? Nggak tahu, anak ini. Itu kan gepek, gue takut bego. Begitu, lu di mana? Ini cuma ngeprank. Maaf ya, ini cuma ngerjain doang. Jep, tayo, lu bentuk bojita kok begitu lagi lu jangan tunggu orang sampai larian ini gue copotin dulu nah gimana nih lu tanggung jawab kagak lu jangan tunggu pasang lagi nih. Gue tuh sama dia ganti pendapat potang tai baru gue kerjain lo prank apa nih tuh prank lu mah tai Ini cuma disengaja, hati-hati. Ini juga ngapain orang ngapain. Makanya, ambil semuanya. Kau tahu bahwa diriku bukan milikmu lagi. Baik guys, itu dia kita prank ambiar semuanya.